Kabu hpa mungga kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dahpawt manap gaw shangwi shapyaw chye ai ni a lu ma ai, ngu ai daw langai hku na anhte wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Chyum laika hti na, Mahte laika daw kaba 5 kaji 9, shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na ma ai. Ndai Chyum laika hta e shangwi shapyaw chye ai ngu ai ga si ya lachyum hpe, dai ni namchyim namnak hpe e anhte ndai Chyum laika kaw tsun mayu ai hpe e atsawm sha chye na na matu ndai grai ahkyak ai re. Anhte shangwi shapyaw chye ai ngu nna tsun dat ai shaloi e, kaning re hpe anhte grau nna shingran mu a ta, nga jang e, yawn hkyen hkrum ai dum nta hkan e, mahkawn ni hkawn rai nna sa pyaw sa sha-a re hpe shangwi shapyaw ai ngu hku chye nna, anhte nkau mi gaw, madum sumpyi dum, satik shu shu rai nna, ndai zawn re galaw ai hpe shangwi shapyaw ai ni ngu nna chye nna, rai timung, ndai Chyum laika kaw na tsun mayu ai gaw dai lam n re. Ndai Chyum laika kaw na anhte myit mang na lam gaw, ngwipyaw ngu ai ga si hte galoi mung simsa, ngwipyaw simsa ngu nna tsun tsun re. Ndai Inglik hku na gaw ndai kaw e, kaning re ni a lu a ta nga jang he, ndai peacemaker, peacemaker galaw ai ni a lu ai ngu nna tsun ai. Ndai Myen hku na gaw, yan gu nying tse daw tu, yan hpet gu nying tse daw tu, shada da ga li ga law nga ai hpe, shapri shanyen ya ai hpe, ndai hpe shi ndai ga si ndai hpe lang ai. Lachyum gaw dai hpe tsun ai. Ngwipyaw ai ngu ai gaw, hpa hte mung galai la n lu ai. Ndai anhte Jinghpaw ga si ni hku na, ndai ngwipyaw ai ngu ai lam gaw, sha pyaw ai hta n-ga nna, nga pyaw, nga mu nga mai, ndai lam ni lawm ai lam rai nga. Dai majaw, ndai ngwipyaw ai ngu ai gaw, ya Chyum laika gaw anhte grai lang mu lu ai. Ngwipyaw ai a Karai Kasang gaw, ngwipyaw ai a npawt gaw Karai Kasang re, ngwipyaw ai lam gaw mahkra Karai Kasang kaw na yu wa ai hkrai re. Rai jang he, ngwipyaw ai ngu byin na matu gaw, ga li ga law, nang shoi nang sha n nga ai, ngwipyaw mat ai lam, simsa mat ai lam, majan n byin mat ai lam, ndai hpe tsun ai rai nga. Rai gaw, ndai Chyum laika gaw e Karai Kasang hpan tawn da ai shaloi mung, yu yu yang e hpa baw mu lu a ta nga jang, Eden sun kaw hpaw dat ai, ndai lam gaw ngwipyaw ai lam hte hpaw hpang dat ai. Rai he, ndai ngwipyaw ai lam hpa na hten mat wa a ta nga jang e, Satan a ninghkap ai amu hte shinggyim masha madat mara ai majaw byin mat wa ai. Lamu kasa ni hte e shinggyim masha ni a hkrat sum mat wa ai majaw, ngwipyaw ai lam mungkan ga e hten mat ai lam. Dai majaw, dai ni du hkra anhte n ngwi n pyaw ai kata gaw asak hkrung ra ai, dai a majaw rai nga ai. Dai majaw, maga mi hku tsun ga ngu jang e, ngwipyaw ai ngu ai Karai Kasang a lam hpe e n ngwi n pyaw hkra, Satan hte shinggyim masha ni gasat gala taw nga lam rai nga ai. Dai majaw, ndai ga shaka ningnan de du wa yang e, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw e wa si hkam ya gaw, ngwipyaw lam bai jaw na matu re. Ndai ngwipyaw ai ngu ai Madu hpe anhte kamsham ai ni yawng gaw ngwipyaw ai a npawt de bai nhtang mat wa ni anhte rai nga ai. Madu Yesu gaw ngwipyaw ai a Madu rai nga ai. Dai re ai majaw, shi hpe anhte hkap la kamsham nna, shi a hpang hkan nang hkan sa ni gaw, ngwipyaw ai a npawt ngu ai, Karai Kasang a ngwipyaw ai lam hte asak hkrung ai lam ni, anhte bai byin tai wa ai re. Madu Yesu Karai Kasang a kasha shabyin ai amu hpe hkap la kamsham ai ni hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna, Karai Kasang gaw sawn la ya. Dai majaw, Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na ma ai, ngu ai, Karai Kasang a kasha ngu ai, byin tai na matu gaw, ngwipyaw ai a npawt, Madu Yesu Hkristu hpe anhte kamsham yang chyu sha, anhte ndai lam hku na anhte asak hkrung lu na re, ngu nna, dahpawt manap mungga ndai wenyi n-gun atsam chyawm la ga, ngu nna, ga dim da ai, Karai chyeju kaba sai.